Mselxir fell-awen, ay lmumnin imaziɣen. Ḥessiset i ṛebɛa n ssaɛa i kra n lexbar i wid deg-wen ilan di lxelwa. Ay gma, acu ɣef tḥezneḍ iḍ-agi? Acu ɣef teqqimeḍ akka weḥd-k deg texxamt-ik? Acu ɣef i k-ǧǧan leḥbab-ik? Acu ɣef i k-issufeɣ baba-k deg uxxam? Ɛni d kečč i iḍelmen? Neɣ tettuḥaqreḍ f udem n Lmasiḥ? Kemmini a weltma, tetturebbaḍ di temdint anida tḥefḍeḍ abrid n Sidna Ɛisa. Tura tzewǧeḍ, argaz-im d ineslem i kem-iḥermen ad teɣreḍ Inǧil. Tesɛiḍ amenni ad trebbiḍ arraw-im deg ubrid n Lmasiḥ, lameɛna yugi argaz-im. Ẓẓay wul-im iḍ-agi ɣef ddemma n lḥala-m. Wid i kem-d-izzin bɣan kan ddunit zzhu. Tɛeqleḍ cwiya bcwiya lmaḥiba i tesɛiḍ zik i Lmasiḥ tneqqes. Teqqareḍ axir-iyi ad tebɛeɣ lɣaci, ad xedmeɣ akken xedmen nutni, iwakken ara idireɣ di lehna. Lameɛna ul-im ẓẓay. Iruḥ-am lefraḥ, lxaṭer tɛeqleḍ txuṣṣeḍ, ur telliḍ ara d lɣaleb. Aql-aɣ deg wayen i awen-nniɣ iḍ-agi, ur heddreɣ ara i waṭas, alaxaṭer lketra deg-wen tellam d inselmen izedɣen tmurt inselmen. Ma hedreɣ-as i yiwen ilemẓi, neɣ i yiwet tilemẓit kan, nnuba n yiḍ-agi tesɛa lmeɛna, teswa aṭas. Ma teslam i nnubat n wass n lǧemɛa, cehrayen ayagi, ad tecfum Ṛṛasul Yeḥya ikteb-asen i lmumnin n Sidna Ɛisa ittwafen deg tejmuɛa n sebɛa temdinin deg tmurt n Tterk. Yeḥya ifhem lḥala-nsen, imi ittuḥqar, ittuqahar ula d netta ɣef wudem n Sidna Ɛisa. Mi d-yekteb tibratin-nni, yufa iman-is weḥd-s ɣef yiwet tegzirt anida t-rran iɛdawen-is ɣef ddemma n laman-is deg Lmasiḥ. Lameɛna, akken illa weḥd-s, Ṛebbi iwehha-yas-d, ifka-yas lexbar ara iceggeɛ ɣer wid iɛatben am netta, ad ten-inehhu, ad ten-iẓewwer, ad ten-yenjeɛ, iwakken ur ttayasen ara. Issen llan kra deg-sen am kunwi yeɛyan deg uqehhar n wid i sen-d-izzin. Bɣan ad uɣalen ɣer lḥala-nsen n zik. Tebda ad tismiḍ lmaḥiba-nsen ɣef ddemma n zzhu d ddunit deg zedɣen. Acu ɣef iḥzen Yeḥya? Acu ɣef izemmeḍ deg ṛṛuḥ-is? Alaxaṭer iwala lḥala-s s wadda kan, yeɛni deg lǧiha n bunadem, mačči si lǧiha n Ṛebbi. Yeḥya yettwaɣleb s lehmum n ddunit i s-d-izzin. Ittu ad yerfed allen-is ɣer Ṛebbi. S lmital, nekkni llan f lqaɛa nettwali kan asigna s wadda, asigna iberriken i aɣ-iɣummen am ẓawra azuran. Ma d yusawen Ṛebbi ittwali asigna-nni di tafat n yiṭij. Kunwi yulin deg ṭṭayra, ad tissnem acḥal i yecbeḥ asigna seg yusawen. Iḍ-agi Ṛebbi iqqar-as i mkul yiwen ittḥessisen, fiḥel ma d amasiḥi neɣ ma d ineslem. Iyya yusawen. Ɛeddi i ṛebɛa n ssaɛa nnig usigna n lehmum n ddunit, ḥebbir i kra lweqt yid-i ɣef lǧennet d wayen ilan yusawen. Alaxaṭer anida ara ilin ixemmimen-ik, din ara yili wul-ik diɣen. Ataya wayen iẓra Yeḥya deg uwaḥi i s-ifka Ṛebbi. Imeslayen-is llan di lektub ar ass-agi i nnfeɛ-nneɣ. Yenna-d: "Attaya ẓriɣ yiwet tektabt teldi deg igenni. Sliɣ i ṣṣut am win n lbuq i d-imeslayen, yennan: Ali-d ɣer dagi, ad k-sekneɣ ayen i yessefk ad iḍru ɣer zdat." Imiren lliɣ di ṛṛuḥ, i d-yenna Yeḥya. Ataya, ila yiwen n lkursi deg igenni, d lkursi ugellid, yiwen iqqim fell-as. Win iqqimen ɣef lkursi ugellid-nni yesɛa mkul tazmert d lḥekma. Akken iqqim ɣef lkursi-ines, dewwrent lmelaykat d lɛuqal, wid ilan d iqeddacen-is izemren ad sbanen tazmert-is i wat lqaɛa. At ddunit mazal ur ɛeqlen ara akk tazmert d lɛaḍima ugellid-nni. Llan wid i yedderɣlen mazal s taẓit usigna i ten-iɣummen. Mazal ur tecɛaceɛ ara deg wulawen-nsen ulmaɛ n tmusni n lɛaḍima n Ṛebbi deg wudem n Lmasiḥ. Yenna-d Yeḥya deg uweḥḥi-ines, ẓriɣ deg ufus ayeffus n win yeqqimen ɣef lkursi ugellid, yiwet tektabt iketben am daxel am berra, ittudebɛen s sebɛa n twabaɛ. Yenna-d Yeḥya, ẓriɣ lmelk iǧehden iɛeggḍen s ṣṣut ɛlayen. Anwa yuklalen ad yeldi tektabt-nni, ad yerreẓ ttwabaɛ-ines? Ula yiwen deg igenni, wala ɣef lqaɛa, wala seddaw lqaɛa, ur yezmir ad yeldi tektabt-nni, wala ad tt-yesked. Ttruɣ nezzeh, i d-yenna Yeḥya, imi ur ittwaf ḥedd yuklalen ad yeldi tektabt-nni, wala ad tt-yesked. Kečč ittḥessisen, imken tḥemmleḍ tiktabin, teqqareḍ tid i k-isfehmen ayen iɛeddan deg ttariq n lejdud-ik. Yeḥya deg uweḥḥi-ines iẓra deg ufus ugellid-nni deg lǧennet tektabt deg ittwakteb ayen ara yeḍrun ɣer zdat. Tektabt-nni mazal ur telli wara, mazal ur rẓan ara ttwabaɛ-ines. Ala d Ṛebbi i yessnen acu yettwaketben deg tektabt-nni. Yeḥya ittru, alaxaṭer iẓra ur yuklal ara netta, ur yuklal ḥedd ad yeldi tektabt-nni, la deg igenni, la deg lqaɛa, la seddaw lqaɛa. Amek ihi i yezmer netta ilan d lmumen ad yefhem lbaḍnat n Ṛebbi? Deg dqiqa, kulci ibeddel. Yiwen seg lɛuqal-nni yenna-yas i Yeḥya, ur ttru ara. Ata izem n lɛerc n Yahuda, aẓar n Dawed, iɣleb. Izmer netta ad yeldi tektabt-nni s sebɛa twabaɛ-ines. Yenna-d Yeḥya, ẓriɣ di ttnaṣfa lkursi ugellid d rebɛa lxuluq iddren, gar lɛuqal-nni, izimer ibedden amzun imezzel. Isɛa sebɛa wacciwen d sebɛa wallen, ilan d sebɛa lerwaḥ Ṛebbi i d-ittuceggɛen ɣer ddunit akk. Izimer-nni yusa-d, iddem tektabt seg ufus ayeffus n win iqqimen ɣef lkursi ugellid. Mi tt-iddem, rebɛa lxuluq iddren d 24 lɛuqal seǧǧden zdat izimer-nni. Mkul yiwen yesɛa agurumbi d lkas n ddheb iččuren d lebxur, ilan d tizila lqadisiyin. Ḍekkren ttcewwiq ajdid, qqaren ɣef izimer-nni, tuklaleḍ ad teddmeḍ tektabt-agi, ad teldiḍ ttwabaɛ-ines, alaxaṭer tmezleḍ, tefdiḍ i Ṛebbi s idammen-ik medden mkul lɛerc, mkul tameslayt, mkul luma, d mkul lǧens. Terriḍ-ten d ddula n lmuqeddmen i Ṛebbi-nneɣ, ad sselṭnen ɣef lqaɛa. Acḥal n lxilaf illan gar izem d yizimer. Izem iǧehhed akteṛ lwaḥuc lexla meṛṛa. Sidna Ɛisa d izem-nni, d Ṛebbi i s-ifkan mkul tazmert deg igenni d lqaɛa. Izimer-nni diɣen d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D izimer imezlen. Wid i yeẓra Yeḥya deg uwaḥi-ines, ḍekkren ttcewwiq ajdid, nnan i yizimer-nni, tuklaleḍ ad teddmeḍ taktabt, ad teldiḍ ttwabaɛ-ines, alaxaṭer tmezleḍ, tefdiḍ i Ṛebbi s idammen-ik medden mkul lɛerc, mkul lɛerc deg tmurt n Leqbayel, seg Bani Yani, seg Wat Urtiran, seg Wat Ɛebbas, Ibeḥriyen d Bani Mlekec. Izimer imezzel ad ifdu medden si mkul tameslayt, kra n wid iheddren taɛrabt, wid iheddren tamaziɣt, tafransist, tarusit, tacinwat. Izimer Lmasiḥ ifda i Ṛebbi lmumnin seg mkul luma, mkul lǧens. Tzemreḍ ay gma, ay ultma, ad tserseḍ isem-ik, isem-im, gar ismawen n lɣaci-nni, imi telliḍ d amasiḥi. Imi izimer Lmasiḥ ifda i Ṛebbi s idammen-is kul win itteklen fell-as i leslak, wid yumnen yis s tuffra, lawk d wid i t-itebɛen ɛinani. Ass-nni lɛaḍima-ines, ad ndukkel akk, ad ncewweq ttcewwiq-agi ajdid i yizimer Ṛebbi i aɣ-ifdan. Ad nefṛeḥ alaxaṭer nella d lɣalbin yuklalen ad neḥkem yid-s i dayem. Mazal-aɣ yiwen wawal yesɛan aṭas n lmeɛna fell-ak, fell-am, ma telliḍ d lmumen n Sidna Ɛisa s wul. Ittwakteb izimer-nni imezlen yuklal ad iqabel tazmert. Ṛebbi yefka-yas ayagi, ayen i s-ilaqen ad yeḥkem d agellid, ayen ilaqen iwakken ara tefṛeḥ luma-s yid-s. Lameɛna kečč, kemmini, tzemreḍ iḍ-agi ad s-tefkeḍ i Ssid Lmasiḥ ayen irkul tesɛiḍ, ayen akk ilan deg-k. Ɛni ur t-yuklal ara, mi k-ifda? Ma txedmeḍ ayagi, acḥal ara yefṛeḥ. Mi tebdiḍ tikli deg ubrid-is, tqebleḍ Lmasiḥ d ameslak-ik. Kul ass, akken tedɛuḍ, tessutreḍ lbaraka-ines. Lameɛna tura, d netta i k-issutren ad s-tefkeḍ iman-ik s lekmal. Acu d tazmert ay tesɛiḍ? Mačči aṭas. Efk-as leɛqel-ik, lǧehd-ik irkul. Yuklal ad iqabel Lmasiḥ sɣur-k sɛaya. Ɛni tesɛiḍ ara? Efk-as ayen tesɛiḍ, ulamma mačči d aṭas. Aytmaten d yessetma, ḥelleɣ-ken s ṛṛeḥma n Ṛebbi, ad tqeddmem lǧettat-nwen d timezliwt yeddren, ittuqedsen, iɛejben i Ṛebbi. Ayagi d leɛbada-nwen ilaqen. Ssid-nwen Lmasiḥ yuklal ad iqabel sɣur-k, sɣur-m, lḥerma, lɛaḍima d lbaraka. Ulawen-nwen, aytmaten d yessetma, ur ttaẓayen ara s lḥazen d lweḥc. Lameɛna, ad d-neɣlen s lefṛaḥ mi ara tmektim Ssid-nwen, i ken-iḥemmlen armi d-ifka tamgerṭ-is ad ken-ifdu seg ufus n Cciṭan. Mi ken-iḥemmel annect-agi, ad ken-iṭṭef, ur ken-ittserriḥ ara maḍi. Ini-as tura, ay gma, ay weltma, a Sidi, tuklaleḍ ad tqebleḍ sɣur-i ayen irkul sɛiɣ tura. Lliɣ inek i dayem, alaxaṭer ala d kečč i yuklalen. Amin. Ad nerr lḥerma lakked lɛaḍima i Ṛebbi deg igenwen, deg ddunit mkul amkan, lḥemdullah. Amin. Ad nerr lḥerma akked lɛaḍima i win i ɣ-iselken, Sidna Ɛisa, s idammen. Lḥemdullah. Amin. Tura ulac lḥekma ɣef wid illan deg Sidna Ɛisa. Lḥemdullah. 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 Amin. Ur ttut ara kunwi zedɣen Fransa belli lḥad-agi zdat-neɣ ad tbeddlem ssaɛa. Ihi, lǧemɛa i d-iteddun ad tsellem nnuba-agi n lǧemɛa ɣef 11:30 deg Fransa, ma deg Lezzayer ɣef 10:30 am dima. Nnuba n lḥad ur tettili wara sya ɣer zdat i kra n lweqt. Ad tt-nḥabes deg unebdu. Ma yebɣa Rebbi ad nesɛu nnuba nniḍen deg lexrif ara iɛeddin zik cwiya i wakken wid iganen zik ad tsellem uqbel ara teṭṭsem. Ihi ulac nnuba seld azekka lḥad. Sya ɣer zdat ad tili ala yiwet nnuba, tin n lǧemɛa ɣef 11:30 deg Fransa, ɣef 10:30 deg Lezzayer. Nnuba-agi tettaweḍ ɣur-wen dima, am dima, ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Ataya tura lɛelwan-nneɣ i wid ibɣan ad aɣ-d-ketbem ddurt-agi, ad tessurfem tektabt, neɣ ad aɣ-testeqsim ɣef kra neɣ kra. Ketbet i nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. D ayen ihi iḍ-agi, a wen-ibarek Rebbi.